Diolch, Dir Prylywydd. I am grateful to the Conservatives for bringing forward this debate. It is indeed a debut for this topic. It was interesting just watching the first speakers and wondering whether it was David Melding or Janet Finch-Saunders or Jack Sargent that was most into e-gaming. I'm glad Jack Sargent spilt the beans that it wasn't him. I wouldn't have been ageist in any way by suggesting it wasn't the other two. I am an e-gamer myself, not to a professional standard, but I do have a 15-year-old son who I can still beat at FIFA from time to time and count me in for the assembly competition. But it is a sign of how we have moved on. When I was working at the BBC, was that we used to have Subbuteo competitions at lunchtime. No need for fast broadband for that. But we are talking about the pastimes, the leisure activities, and indeed, as we are establishing here, the sports of the future. And I say that as somebody who is passionate about pushing the agenda of physical activity for young children in particular. And I don't think we should confuse support for e-sports as an entity in itself with somehow that being a barrier to physical activity, because obviously we cannot think in that way. But I've learned a lot about the notion of esports and how it has grown as an economic power over recent years. And, the idea that we have here a billion-pound industry, the idea that we have world championships in esports, the idea that university departments are putting on courses involving esports, the idea that US colleges have esports clubs that are growing in size from year to year. This is... Yeah, of course. Diolch yn fawr. O'n i jyst eisiau tynnu sylw at y ffaith ges i'r pleser o ymweld â choleg Llanrillomennau yn ddiweddar ar adran y fannes sydd yn cynorthwyo myfyrwyr i ddatblygu gemau, ac oedd yn dipyn o agoriad llygad i fi oherwydd nid yn unig datblygu cysyniad gem, ond datblygu y feddalwedd a'r graffeg. Mae angen cyfansoddi cerddoriaeth, mae angen storio, mae'r ystod o sgiliau sydd yn rhan o'r sector yma lawer iawn ehangach nag o'n i wedi feddwl. Ac oedd hi mor braf gweld myfyrwyr o Gymru yn cael y cyfle yna i hyfforddi datblygu syniadau a datblygu mentre hefyd. Oedd mentergarwch yn rhan o'r cwrs. A mae hynny, wrth gwrs, yn rhywbeth fyddai'n dod â bydd i'r economi yn y pen draw yn ogystal â bydd i'r unigolion. A ydych chi yn hollol iawn, ac o'n i'n mynd i ddod ymlaen at y pwynt yna bod hwn yn gorfod rwan dod at graidd yr hyn da ni'n ei gynnig i bobl o ran cyfleon mewn addysg yn gyntaf a cyfleon mewn busnes. Be sy'n angen i Gymru ddangos? A pam i bod hi mor bwysig bod y Llywodraeth yn bwrw mlaen i wneud gwaith ymchwil penodol yn y maes yma, fel mae y mesur yn gofyn amdani, ydy'n bod ni'n chwilio am ffordd i fod yn flaengar. A bod ni'n deud mae Cymru'n eiddgar i fod ar y blaen, ac mwyn gallu gwneud hynny, mae rhaid edrych be sy'n digwydd allan yna, ac ystyried yn ofalus be allwn ni i gyflawni yng Nghymru o osod uchelgais. Mi fes i yn yr Alban yn ddiweddar yn gwneud darn o waith ar geir trydan fel mae'n digwydd, a mi fyddai'n gyhoeddi adroddiad ar hynny yr wythnos nesaf. Ac mi fes i yn Ninas Dundee, lle mae newyddiaduraeth oedd yr diwydiant mawr, neu jute jam and journalism oedd y tair elfen i economi Dundee yn draddodiadol. Erbyn hyn, mae'r diwydiant gemau wrth galon y cyffro sydd yna yn Dundee ar hyn o bryd. A Rockstar North, un o'r cwmnïau mawr rhyngwladol yna yn myd y gemau, yn gyflogwr mawr yn lleol ac yn arwydd i ni o'r hyn y gellir ei gyflawni o wneud y buddsoddiad iawn yn y lle iawn. Digwydd bod mae Dundee hefyd yn flaengar iawn y maes cerbydau trydan. Dyna pam yr o'n i yno. A dwi'n meddwl beth sydd ganddo ni yma di arwydd lle mae ganddo chi gymuned neu dref neu wlad fel Cymru yn penderfynu mae hyn yn rhywbeth da ni'n benderfynol o'i wneud
yna mae'n bosib anelu tuag at y pwynt hwnnw. Felly dwi'n croesawu yr cynnig. Byddai mi fydda hi'n driennu pe bai cynnig y Llywodraeth yn cael ei basio. Enghraifft, mae o yn nodi yn dydy y buddsoddiad sylweddol o wneud gan Lywodraeth Cymru ei phartneriaid sydd wedi helpu greu sector diwydiannau creadigol ffyniannus yng Nghymru. Da ni'n sôn yn fan hyn am sector benodol iawn o fewn yr diwydiannau creadigol yng Nghymru. Yma angen buddsoddiad penodol iawn iddo fo. Felly bydda mi fydda hi'n driennu pe bai hwnnw yn cael ei basio, ond gan bod y cydwadwyr fel cynnigwyr y cynnig gwreiddiol yn awgrymu ac yn argymell y dylen ni gefnogi y cynnig beth bynnag os y pasiaeth hwnnw, mi wnawn ni'n yr un modd.